Ай, дадал хьам борзик. Урс, из фу къамаьл да? Да, да. Машаллах. Да, вай брат, Якутера хьадайтад, чӀоагӀа вӀаштӀехьа урс да из. Алаудин. А, хьона да цхьа урс. Э, машаллах. Вай устагӀа бакъдеш да? А? Из шо ласта да мо. А? И? Машаллах. Эрмаш талта. Из шо ласта да мо. Вайт ма ла. Алаудин. Бо биве устагӀа. Машаллах. Ол. Хьалазла, луч. Машаллах. Дагар ма бал, дика булаш. Иштта бола моттиг я, иштта хозаш дахаш да-кх тхо. Вежарашца гулдар. Мишта да из урс бакъ? Ер да урс. Ший дале. Хьавола, Алаудин, хьедир. Вайнаьха урс да, Алаудин. Хьадаьнна дий из, Батыр? Хьалацал, Батыр. Аз лоч хьалацал. Бол, мишта? Машаллах.